Дьокуускай залыгын Краснояров уулуссата. Суол кытыыта дьон олорор дьиэтин анна барыта бөх уонна кирдээх муус. 34 сантиметр халыҥ киппэ мууһу итии уунан сууйтаран уу сүүрэр ханаабатын оҥорор Саха АССР суол үлэһитин бочуоттаах үлэһитэ Дьокуускай саас ахсын ыраастаабыта үйэ аҥарын куоһарда. Пропаркалыыбыт бу. Манна бу халыҥы наһаа халыҥы уу мунньустубут уонна бөҕө саҕа элбэҕи помойканы куталлар эбит дьоннор. Куоракка дьон бэйэтэ олорор сирин киртитэр, уу ытарчатыгар ыллаттарар диэн бочуоттаах үлэһит бэлиэтиир. Биригэдьиир диэн хос ааттаах кырдьаҕас эдэр үлэһиттэргэ үтүө холобур буолар. Кини быйыл 77 сааһа. Уонна эдэрдэри кытта тэбис-тэҥ үлэлиир. Сайсары уокурук Дьокуускай куоракка намыһах сиргэ турар буолан, ордук ириэрии буоллара бу оройуон ууга турар диэн суол үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Күн бүгүн манна уонча носуос чалбаҕа хачайдыыр. Соһо сылдьан суол уутун омотторор уол Алексей Секритов. Кини хас да уулусса уута бу холуодьаска түһэр диэн билиһиннэрэр. Носуоһунан ууну атын станцияҕа ыытар. Намыһах сир. Ол иһин уута манна кэлэр. Мунньуста турар. Киин куоракка күн бүгүн саамай уулаах хаардаах сиринэн Заалак, Сайсары уонна 18 кыбаартал буолар. Сүрүнээн чаһынан дьонолоро сирдэригэр киэҥ күлүччэр үөскүүллэр. Тоҕо диэтэр, саас хаардарын уулусаҕа таһааран баран тиийбэттэриттэн төрүөттүнэр диэн куораты тупсарар үлэҕэ отдел салайааччыта этэр. Билигин алта бригада үлэлиһиджэр, ол хас бригадаҕа буллана икки машина, поливомойка киирэр, түөрт киһи рабочай. Итии уунан туохтуллар, лотоктары тохтубут ириэрдэбит. А ППУшкалар былаана кинилэр ну, пароустановочная машина диэн кинилэр пара, паранан хайыллар. Куорат арааһынай точкатыгар барылы баллар. Быйыл уу сүрэ лотоктара турбалары ыраастаан ый иннинэ барда. Маны тэҥэ хаар чарааһа көмөлөстө. Ону мискир иэригэ бастакы ардахха ууну аһардар сирдэр бэлэмнэр. Алена Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.